Hi, mien Nomen es Peter Thiessen von Läwenswota Kjinjakjoakj. Hia es mien Jung Sam. Say hi. Soo, ekj un Sam doonen een bät Catch spälen. Wäa jlikjt von junt Catch to spälen met jun Dad toop? Weet jie, doa sent fief Sorten Love Languages, Leewsproaken. Eent, daut es Tiet. Aundre es Jeschenkja jäwen. Daut aundre es aunfoten un wäm see daut Leew bewiesen. Un daut aundre es sajen: "Hey, du hast sea, sea goot jedonen." Un de fefte es something fa wäm doonen. Veleicht fa dien Dad een Truck reinwauschen, ooda fa diene Mom oppwauschen, ooda whatever. Soo, daut sent fief Leewsproaken. Waut es diene? Sam siene es toop sennen, toop spälen, irjentwaut toop doonen. Soo wie spälen hia vondoag Baul. Un fa am es daut eene Leewsproak. Fa eenen aundren Jung es daut veleicht met am toop something else doonen. De aundre Jung es Toys ooda een bät een Present jäwen ooda soo waut es daut. Soo, doa sent fief veschiedne Leewsproaken. Weet jie, eenjemol jleew wie, daut wan wie somewäm een Jeschenkj veleicht jäwen, jo, dee woaren daut veleicht jlikjen, oba wan daut nich dän siene Leewsproak es, wan dee väl dolla jlikjt met die toop spälen, dan woat dän daut nich werkjlich soo sea interessieren. Soo, weet jie, doa wia mol een Dad, dee brocht siene Kjinja jeweenlich, wan hee no Hus kjeem von de Oabeit, dee brocht dee meist emma een Jeschenkj. Kjlienet Jeschenkj. Oh jo, dee brocht dee Jeschenkja un Jeschenkja. Un doch deed hee äwa dän Wajch Leew bewiesen. Un soo, äwa een Wajch ooda een aundren, jleew ekj, wees hee an uk Leew. Oba daut wia nich, Samuel. Daut wia nich fa de Kjinja onbedinjt Leew, waut de Kjinja wullen, dee wullen met dän Dad toop spälen. Un soo, de Dad haud nich aun jedocht, daut daut wudd de Kjinja äa Leewsproak sennen. Un later on, wiels daut es eworden wia, waut de Kjinja wullen, hee räd met de Kjinja un säd: "Hey, waut jlikj jie von mie? Waut es daut baste, waut ekj kaun fa die doonen?" Un de Kjinja säden: "Wan du bloos mol wurscht met mie spälen. Wan du bloos wurscht met mie toop mol Baul spälen, ooda Bicycle foaren, ooda irjent waut, daut wudd fa ons eene väl jratre Freid sennen, aus wan du ons emma Toys brinjen deist." Hast du mol äwa nojedocht, waut diene Leewsproak es? Es daut spälen, Tiet met dien Dad ooda met diene Friends toop? Es daut Jeschenkja? Ekj weet, wie jlikjen aule Jeschenkja, nich? Oba es daut bäta, aus wan see met die toop spälen? Ooda jlikjst du, wan see to die sajen daut: "Du hast daut sea goot jemoakt. Ekj sie sea, sea mootich von die, waut du jedonen hast. You've done a great job. De Oabeit, waut du jedonen hast, dee hast du sea goot jemoakt." Jlikjst du daut dolla? Ooda jlikjst du daut, wan somebody waut fa die deit? I don't know. Diene Chores, wan veleicht somebody waut fa die deit. Du haudst sult buten waut schaufen, nu haft dien Brooda daut aul fa die jedonen. Nu brukst du daut nich. Ah, that feels good, right? Fa somewäm es daut de Leewsproak. Waut es diene? Hast du mol äwa nojedocht? Weet jie, waut Gott siene Leewsproak es fa ons? Gott siene Leewsproak fa ons es jewast, ons sajen, woo sea hee ons jlikjen deit. Ons daut wiesen, woo sea hee ons jlikjen deit. Tiet nämen fa ons. Ons Jeschenkja jäwen. Aule fief Leewsproaken haft hee fa ons jedonen. Doa es nich eene Leewsproak, waut hee fa ons nich jedonen haft. Hast du mol äwa nojedocht? Waut doo wie fa Jesus? Waut es Jesus? Waut wudd Jesus sikj soo väl moaken von die, waut hee jeleeft woat? Weet jie, waut Jesus well von die, es Tiet. Jesus well han, du saust die Tiet nämen, toom met am vetalen, em Jebäd. Jesus well han, du saust noch mol sajen, du best sien basta Frint. Jie wellen bloos mol vetalen un sajen, waut jie aules jedonen han, woo dien Dach jegonen es, waut du jedonen hast, waut die haft scheen jegonen, waut die haft schlajcht jegonen. Gott well bloos von die hieren. Motst mol am vetalen, krakjt soo aus wan Gott doa wudd sennen. Hee haft mol fastjestalt, aus wan hee wudd doa krakjt bie die sitten un met die toop sitten un vetalen un veleicht met die toop spälen. Weet jie, daut es waut Gott es. Hee es dien Frint un hee es mien Frint. Wie kjennen met am krakjt soo waut Goots vetalen. Daut es waut hee well von ons. Wan hee Adam jemoakt haud, hee wia met Adam em Goaden Eden toop Un hee jeit met am velenjd em Goaden un hee vetalt met Adam. Am jeit daut scheen. Daut es wuarom hee ons jemoakt haft. Hee well met die un mie vetalen. Gott well oba uk han, wie sellen something doonen. En dise Tiet, wua wie nich sea väl doonen kjennen, wua wie veleicht tus sent un wie kjennen nich sea rutfoaren un dit un jant doonen, oba wie kjennen irjent waut aundret doonen fa am. Waut deist du? Gott sajcht, wan wie uk bloos doonen, dän Näakjsten een Kuffel Wota brinjen, dan ha wie Goodet jedonen fa am uk. Wan wie aula tus em Hus sent, du met diene Sestren un Breeda toop un Mom, Dad, wie sent aula crazy. Ekj weet, wie sent aula crazy. Wie komen aun un weeten noch nich mea, waut wie wellen doonen. In the morning, wie stonen opp, waut well wie doonen, waut well wie doonen? Kjinja sajen, waut well wie vondoag spälen, aules es boring, weeten noch nich mea, waut wie wellen doonen. Oba weetst du waut? Well wie veleicht mol something fa Mom un Dad doonen vondoag. Mom wudd daut sea jleichen, veleicht wan du wurscht oppwauschen. Soo wausch mol opp. Nem die de Tiet, go, wausch opp. Veleicht wudd Dad daut sea jleichen, wan du wurscht fa am dän Truck rein wauschen. Go wausch mol dän Truck rein. Ooda veleicht wudd Mom, Dad daut sea jleichen, wan jie bloos mol wudden een Dach nich jachen un bloos toop sennen un fein spälen un creative sennen, jie veleicht gonen een Stock sieekjen un dän aufschalen un met dän veleicht een Spies moaken, soo aus de Junges emma jleichen, un mol buten spälen un, ooda de Girls toop sennen, irjentwaut spälen, veleicht spälen jie dan School spälen. Soo aus sea väle emma doonen, dee haben nich School, dee kjennen tus School spälen. Eent de Meista un eent de Student, dee motten spälen, dee sent School, irjentwaut. You know what? Doot irjentwaut, waut junt om sikj scheen gonen deit, waut om sikj Leew räden deit. Wie wellen Wieed brucken, waut fein sent, waut Leew utspräakjen doonen, nich Wieed, waut wee doonen. Väle Menschen, dee sajen väle Dinja en dän Näakjsten, daut daut wee. Wie wellen leewa Wieed brucken, waut dän aundren interessieren. Soo, wie kjennen aul dise fief Dinja, aul dise fief Leewsproaken, Jeschenkja, fa wäm waut Feinet doonen, wäm waut Feinet sajen, Tiet nämen fa dän Näakjsten. Un de fefta, wäm aunfoten. Ooda irjentwäm Leew bewiesen, met dän aunfoten. Wie kjennen dise fief aula doonen. Wie wellen dise Wäakj mol practicing. Practice mol, wan du nich aule fief kaust, ooda nich aule fief weetst. Practice een von dise fief, ooda veleicht twee. Finj mol ut, woo daut jeit, un finj ut, waut diene Leewsproak es, diene Mom, dien Dad, diene Breeda un Sestren un veleicht noch diene Frind. Finj ut, waut äare Leewsproak es, waut an daut dollste interessieet von dise fief, un dan doot daut fa dee. Dee woaren sikj soo jeleeft feelen. Un wie wellen nich vejäten, Gott haft die un mie soo jemoakt aus wie sent. Wie kjennen aul dit doonen to am uk. Wie kjennen Tiet nämen fa Jesus. Wie kjennen to Jesus räden. Wie kjennen Jesus waut jäwen, wan wie uk bloos dän Näakjsten een Kuffel Wota jäwen. Wie wellen dise fief Leewsproaken uk to Jesus jäwen. Hey, habt vondoag een sea feinen Dach un seenen wie ons näakjstet Mol wada.